Şandî şima weş bo temaşekerdoyê hercayî, ba mi yeno bernameyê Panorama ver ba şima de yê, ekranê Çarpel Medya de. Mêmanê nê bernameyê mi birêz Mehmet Alî Yilmaz û birêz Mehmet Tanrıverdî. Mehmet Alî Yilmaz polîtîker, sîyasetmedar o û awankerdoxanê Partîya Welatparêzê Kurdîstan ra yew o, nika zî Partîya Welatparêzê Kurdîstan de aktîf, yanî xebat keno, îdarekar o. Kek Mehmet Tanrıverdî zî çalakwanê, yanî aktîvîstê cematî yo, civakî yo û civata kurdî ya Almanya de Xuya ye înterneta kek Seyîdxan zeîf e. Kek Mehmet Alî, ma meymanê Seyîdxan ê, ez bawer kena yew teknîk problem e. Yanî tu wazenî ma roje bizanî ma yew hewa dewam kî. Ha, vecîya kek Seyîdxan, tamam. Ha, temaşekerdoyê erciyayî, yew problemê teknîk bî, ez kewta, nizana çira. Ez kewta, şima her di zî xêr amê, sarê şima ser amê. Weş bin, xeyr. Mi şima day naskerden ama nizana, yanî şima goşdarî kerd, nikerd, gelo temaşekerdoxan goşdarî kerd, nikerd. Kek Mehmet Tanrıverdî mi va çalakwan, aktîvîstê civakî yo, civata kurdî ya Almanya de îdarekar o. O bi serran o civata kurdî ya Almanya de kar keno. Awankerdoxanê civata kurd ra yo û serektîyê civata kurd kerd yew demo dereng. Kek Mehmet Alî Yilmaz zî awankaranê Partîya Welatparêzê Kurdîstan ra yew o û îdarekar o Partîya Welatparêzê Kurdîstan de. Şima reyna her di zî xêr amê, sarê şima ser amê. Xêr mîyan bi. Xêr mîyan bi, weş bi. Belê, na temaşekerdoyê erciyayî, no bername de ma hîrê temayan ser o vinderê. Verê cû ma şoreşê Eylul ser o vinderê. Cuwa pê ma weçînayîşê şaredarî ya ê Almanya, eyaleta Nordrhein-Westfalen ser o vinderê. Semedê ko hemşerîya ma Çewlîgic Berîvan Aymaz semedê şaredarî ya serektîya şaredarîya Köln namzet a û rayê tor zaf girewtî, ma na mesela qisê bikero, la reyna weçînayîş bivirazîyo. Û nê rojan di serrîya sergerê didin ê Partîya Welatparêzanê Kurdîstan a. No rid ra ma partîya, fonksiyonê Partîya Welatparêzanê Kurdîstan ser o, ma rolê aye ser o û çalakîyanê ke nê rojan de bêrî kerden, ma înan ser o vinderê. Temaşekerdoyê erciyayî, seke yanî şima zanî, 1961 meha Eylul de Başûrê Kurdîstan de bin seroktîya birêz nemir Mustafa Barzanî de şerê çekdarî dest bi kerd û no rid ra na çalakî bi namê Şoreşê Eylul yena naskerden. Birêz Mustafa Barzanî rijîyayîşê Cumhurîyetê Mahabata pey pa nizdî 500 embazanê xo ya hîrê welatan ser o, Iraq, Îran û Tirkîya ser o, hîrê aşm de bi yew şîyayîşo derga ra pey şi Sovyet. O wext welatanê Yewbîya Welatanê Sovyet, Rûsya, verê co şi Azerbaycan, Azerbaycan ra zî vîyert Rûsya, uca de, yanî nê welatanê Sovyet de, Rûsya de, tena Rûsya de nê, nê welatanê Sovyet de 12 serr mend pa merdimanê xo ya. 1958 de Iraq de yo darbe û leşkerî bi, Abdülkerim Qasim yo darbe û leşkerî viraşt û ey soz da ke heqanê kurdan ê netewî nas bikero û dawet kerd ke birêz Mustafa Barzanî pa embazanê xo ya Sovyet ra bêro. Mustafa Barzanî Sovyet ra ame Misir û Misir ser ro ame Iraq, ame Bağdat. Bağdat de bi yew qalabalix û zaf het ra ame, ma vac, selamkerdiş, yew qalabalix û zaf gird şi, o, yanî, silam da ci ku xêramêşê ey da ci, şi verba ci. O yo di ser Iraq, Bağdat de ben. Tabî Partîya Demokrata Kurdistan cuwa ver na 1946 de amebî awankerden û faalîyetê aye dom kerdêne. Partîya Demokrata Kurdistan Iraq de zaf aktîf bî, bihêz bî. La di ser, hîrê ser cuwa pey eşkera bi ke no hukûmeto newe ê Iraq zî heqanê kurdan ê netewî nas nîkeno. No rid ra Mustafa Barzanî Partîya Demokrata Kurdistan mecbur mend, Eylûl meha, aşmê Eylûn de, 1961 de dest bi şerê çekdarî kerd. Kek Mehmet Alî, no derheq de wazenê to vajî. Yanî ehemîyetê nayî çi yo, rolê nê şoreşê Eylûl dîroka Kurdistan de çi yo? Şarê şima bi xeyr, merheba şima rê temaşewanê ercayê. Ena mesela şoreşa Eylûlî heta kî tira bol, tira ver, şima zanê serekî ena şoreşa Eylûlî mîmarê ci, serekî ci Mustafa Barzanî yo, Serok Mustafa Barzanî yo. Ba Barzanî ciwîyayîşê ci rê, yaşamê ci ra tikîkî bewnî ise ma tikîkîna weş fehm kenî ena şoreşa Eylûlî. Hezek ti yeno zanayîş Mustafa Barzanî 1903 de dewa Barzan de lacê Şêx Mihemed Barzanî yeno dinya. Hama 12 serre bîyo, birayê ci yo pîl Ebdulselam Musul de amo darkerdiş, îdam kerdo ci. Hama 16 serre bîyo, 16 serre bîyo, Silêmanîya de Şêx Mehmûd Barzanî wexto ku îsyan kerdo, 300 ten peyayî reyde warişto şîyo hawarîya ci, ci rê şîrî, qayîdê ci rê paştî bido ci, ci rê yardim ko, ardim ko diye. Şîyo ewra. Ve Mela Mustafa Barzanî ey qal ca da se koyan de dinya ra amo dinya, koyan de hetana ki emrê xo qedêna koyan de mendo, qaydê mileta Kurd rê herb kerdo. Yanî wexto ki Silêmanîye ra hawarîya Şêx Mehmûd Berzencî ra pey yeno heta 1920 de, na ra Şêx Ehmed birayê ci yo bîn ci erşaweno Bakurê Kurdistanî bêro Şêx Seîd rê têkilî de virazo, alverê cîn bibo, derheqê mesela Kurdistanî de înî sekenî, enî sekenî ci erşawito eno pol amo zî 1920 de hema na ra 70-80 serrî yo ay çax xurs zî nîyo andi. Tira pey 11 Mart 45 de vîren Kurdistanê Rojaway, Rojawa şono, mecbur manenê şonê ewra. Ewra zî wexto ki Qazî Mihemed Mehabad Komara Cumhuriyetî awa keno, cêroneno, o zî cînmîyan do, cînrey do, tira pey heta beno Wezîrê Parastinî, Genelkurmay Başkanî, Orduya Mehabad, Komara Mehabadî, cîn het maneno. Ey wexto ki Sovyet paştî ra tapa anceno, komar wexto ki şona xirab bena, mecbur manenê to zî tikî ki gam bînî behs kerd, 500 heb embazandê xo reyde şono Sovyet Rusya, ay çax 11-12 serrî ewra de maneno. Ewra de zaf zehmetî ancenê. Ewra de îşte wexto ki bîranînanê xo de, vîranîşanê xo de vanê, roj de 500 gram na da serê mêrdimî ay hewa îdare kerdo. Na ra zî şîyo ziwan bonder bîyo, mekteb wendo, na ra zî vato ez Kurdistanî rê, mileta Kurd rê senî naf bike, ay ser o xebitîyayo. Wexto ki Iraq de zî tapa ame, Abdülkerim Qasimî va ez heqê Kurda dena darbe kerd. Ame bawerîya ci kerd, çend serrî mend, hetana hîrê serrî zî îdare kerd, ewnîya nê, cêxapînenê, heqê kurdan nêdenê, mecbur mend, 11ê Eylûlî 1961 de başlayanî herbî kerd. Ha, wexto ke başlayanî herbî kerd, Kurdistan de, Kurdistanê polê ma de, Vakurê Kurdistanî de, mesela Seyîd Rizayî ra eno pol yew çî nêmendîbî, yew xebata millî nêmendîbî. Polê Rojavayê Kurdistanî xwu ra veng çinî bî. Rojhilatê Kurdistanî zî 47 ra hetana 60, 15 serrî yew veng çinî bî, çî çinî bî. Ey, Başûr de zî çî çinî bî. Ay ser o, 11 Eylûlî 1961 de wexto ke dest bi enî gurî kerd, ay zaf muhîm bî tarîxê kurdan de. Çunkî pêro çar parçeyê kurdan de yew bêvengî bî. Bêvengî bî, ay zaf, zaf umut da kurdan pêrine. Mesela ma, ez gede bîya, mi vîrî nîno, ay serre hema ma newe marda xwu ra bî belkî. Tira pey ma ke lîse de wendinî, ma enî gura reyde wexto ke meşxul bî, ma çî bî, dewicî ma de yew çî bî, yew dewda ma de yew mela bî, Mela Hesenî tira vatînî. Her kes vatînî eno şîyo, eno pêşmergî Mela Mustafa Barzanî yo. Bandî behs kerdinî, 61 de o zî ewra bîyo. Bandî ma omnenê, ma bonder benê, ma pey hesênê ke poldê ma ra, Vakurê Kurdistanî ra zî zaf însanî, hele hele ay nizdî sînorî, ay axay, maxay, eşîretî zafin paştî daya Mela Mustafa Barzanî ki eno şoreşê Eylûlî pey paştî daya cîn ki pey ser bikuwo, ser bikuwo. Ve nafê cîn zî zaf bîyo. Hem cînî para erşawito, merdim erşawito, sîlah erşawita, erzaq erşawito. Ay ser o, yanî 11ê Eylûlî de, eno şoreşê Eylûlî zaf umut daya kurda, kurda rê tirkî vanê ya yew dönüm noktası bî. Yanî kurda zî ewra zî bawerîya cîn amê ki în zî şêrê herbî reyde yew heqê xwu bigîrê, heqanê xwu bigîrê, yew umut amê cî, yew bawerî amê cî, bi xwu ra bawer kerd ki în zî şêrê yew heqanê xwu bigîrê, şarî mîyan de în zî çend bindest mendî, în zî şêrê ser bikuwê. Ay ser o zaf muhîm a. Ez eke yeno zanayîş 11 Eylûl de dest bide ke ama hetana 9 serrî, 10 serrî herb kerd, koyan de mendî. Peynî de 11 Mart 1970 de mecbur mend ay çax yew anlaşma viraştî, otonomî anlaşması. Ena 11 Eylûl 61 de başle kerdîbî, 9 serre ra pey 11 Martî 1970 de yew anlaşma viraştî. Ana anlaşma viraştî, anlaşma baş çînî heta 4-5 serrî, nara ay hikûmeta Iraqî cîn de hîle kerd, çî nêkerdî. Heta ay ara çî Saddam Huseyîn, Şahî rê yew Cezayîr Anlaşması viraştî ki o zî paştî nêdo kurda, cê zî xapêna, cîn rê de pê amê. Xora Riza Pehlewî zî derdê cê zî kurda rê de bî, problemê cê zî bî. Ena ra Cezayîr de în pê amê, yew peymanî viraştî ki nara kurdî kewtî koya, mecbur mendî kewtî koya. Yanî ay ser o, 11 Eylûl 1960 de ay ke dest bi ene hereket kerd, dest bi ene herbî kerd. Tira pey 11 Mart 1970 de yew otonomî îmza kerd. Tarîxê Kurdistanî de zaf yew muhîm mesela ya. Belê, zaf zaf spas kena. Kek Mehmet, yanî ti wazenî no derheq de se vajî, rolî şoreşê Eylûl tarîxê Kurdistan de, yanî tarîxê miletê Kurd de çi yo? Çi ehemîyetê, çi mehnayê, çi muhîmîyê esta? Spas kek Seyîd Xan, kek Mehmet Elî vatî, yanî çîyo ku bi qîmet bî vatî, ez zî qayîl a no munasebeta şehîdanê Şoreşa Îlonî bîyara xwu vîrî, rojênda girîng a. Ew bi raştey ser ewro behsê rolê Mela Mistefa Barzanî, rol sereke yo di Şoreşa Îlonî de, wexta ku başê Rojhilatê Kurdistanî kek Mehmet Elî behsê ci kerd, wezîfeyê eskerî girot, Qazî Mihemedî het, her kes xwu ra zano Qazî Mihemed rejîmê Îranî darde kerd. Bahdê eya di hebî sekreterê Partîya Demokratê Kurdistanê Îranî zî Îranî qetil kerdî. Ewro 17ê menga Îlonî roja şehadetê Sadiq Şerefkendî yo, Doktor Şerefkendî, ez ey zî bîyara ma vîrî. Rojo şeme Berlîn de cawo ke Şerefkendî û embazê ci qetil kerdî, jew bîranînê ci do virazîyo, ez ê şina tey amade ba. Yanî dîroka kurdan de her roj rojêndo girîng o. Vizêr zî, zek şima zanê, Jîna Amînî şehadetê ay bî. Ewro zî ma yê behsê şoreşa Îlonî kenê. Ez spas kena, kek Mehmed Elî, çîyo ke lazim bî vatî. Belê, spas weş, belê baş o tu ard ma vîr, ma no, bi no munasebet Jîna Amînî û Sadiq Şerefkendî zî yad kenê bi hurmet. Belê temaşekerdoyê erjeyê mi sere de va, 14 aşmê Eylul de, yanî Almanya de semedê şaredarîyana weşînayîş bî, semedê serekîyê şaredarîyana, semedê parlamento, yanî meclîsê şaredarîyana weşînayîş bî. Zaf cayan de, yanî kurd bî endam, zaf cayan de zî kurd kewtî meclîsê şaredarîyan la bajarê Köln de, Köln, Nordrhein-Westfalen ma vûnê, eyaleta Almanya tor gird a, nizdî 16 milyon nufusî Nordrhein-Westfalen est o. Mîyanê Nordrhein-Westfalen zî Köln bajaranê tor girdan ra o, belkî zî bajaro tor gird o. Bêrîvan Aymaz yo cinîya kurd, Çewlîgic. Uca de çîb endam bî, semedê serektîyê şaredarîya û ray tor zaf girewtî la nika kek Mehmet zî behs bikiro, semedê ku sîstemê Almanya de gereka 51 prosent bigîro û 51 prosent nêgirewt Bêrîvan Aymaz, no dir ra nibî serekê şaredarîyê Köln lê la rayna 28 Eylul de rayna weşînayîş bibo, benatê birêz Bêrîvan Aymaz û berendamê Partîya Sosyal Demokrat de. Kek Mehmet, yanî ehemîyetê nay çi ya ku yo kurd Köln de, yanî semedê serektîyê şaredarîya bîya en berendam û rayo tor gird giroto û binê zî wazenî behsê sîstema şaredarîyê, yanî şaredarî Almanya de yenî çi mehna, çi rolê înan esto, yanî îdare de qas selahîyetê înan esto, desthilatdarîyê înan esta. Almanya zek nameyê ci ser o, jew federal jew sîstem. Almanya de 16 an zî 16 eyaletî estê. Kek Seyîd Xan to behs kerd, eyaleta nê 16 eyaleta ra eyaleta yanî herî gird, mezin Nordrhein-Westfalen, ci rê vanê Nordrhein-Westfalen eyaletî. Yanî heremo ke nabênê Rhein, çemê Rhein û herêm Westfalen de êdî vanê, û bakur de kewno, vanê Westfalen, vêren Westfalen, Nordrhein-Westfalen. 60 milyonî, yan zî 60 milyonî çîyê nufusê ci yo. Hefteyo verên, 24 aşmî de hilbijartina herêmî bî, yerel, ê beledîyî bî. Yanî eyaletî bi xo otonom ê federal sîstemî mîyan de. Parlamentoyê, yanî senî Berlîn de jew federal hukûmet esto, her eyalet zî parlamentoyê ci esto, sîstema ci, hukûmetê ci esto, wezîrê ci, wezîrê ci, xo mîyan de otonom ê. Tayn, yanî qanûnê heminî, qanûnê bingehî ê anayasa qandê hemin ravêreno. Ama her eyalet zî bi rasmî, yanî îdareyêndê ci, anayasayênda ci esta. Şaredarî bi xwu zî, ê bi xwu zî eyalet mîyan de otonom ê. Yanî mesela, meselê budçeyê ci esto, vergî eminîyê ci esto, îdareyê herêmî ê bajarî bi xwu îdare kenê. Her şehir de, her bajar de zî parlamentoyê ci esto, yerel parlamento, zey welatanê ma Tirkîye de, Kurdîstan de esto, ama fonksîyonê ci vêşî çin o, ma vajê wezîfeyê ci çin o, çîyo ke kar bikerê çin ê, çunkî girêdayîyê sîstema merkezîye yan Anqere. Tay behsê Berîvan ma bikerê. Berîvan bi xwu no heşt serrî yo parlamenterê eyaleta NRW, yanî Nordrhein-Westfalen ya. Na perîyoda duyemîn a kewta parlamento. Na perîyoda duyemîn de bî cîgerê serokê parlamentoyê ê eyalet. Berîvan teqrîben 20 serr o endamê Partîya Keska, Partîya Yeşil a. Ma het civaka ma mîyan de daha vêşî Partîya Keska vanê, partîya ê her êk çewreya, êk tabîata eleqedar benê. Yew alternatîf ju eminê ci vijîyayo. Sosyal ju partîya. Berîvan bî namzet ji partîda xwu ra, par partîya ci namzet misna û 14ê menga Îlon de zî hilbijartin bî. Hilbijartin, her kesî zanayê ku yanî orteyê Partîya Keskan, Partîya Sosyal Demokrat û Xirîstîyan Demokratan de do ravêro. Sifteyên yew cinî estbî, bağımsız bî, yanî a zî Partîya Keska ci destek kerdê. Di perîyodî a serokê şaredarî bî. Kek Seyîd Xan zî behs kerd, Köln bajarêndo metropol o, yanî Nordrhein-Westfalen bajaro herî gird o. Cayêndê, bajarêndê kultur o, bajarê mîyan ra nehîrê Rhen ravêreno û kilîseyê ci Dom zaf meşhur o Köln de. Köln de, yanî serrê 60î ra tepîya zaf karkerê Kurdîstan ra zî karkerî amey, Tirkîye ra zî amey, Kurdîstan ra zî amey. Cayê fabrîqeyî zaf estbî. Mesela fabrîqeyê Ford meşhur o Köln de. Karkerê ke verî Kurdîstan ra ameybî, Dêrsimijî bol zaf estê. Köln emin de xeftîyayê, fabrîqeyê Ford, Ford şîrketê Amerîka, belkî şima zanê. Niha krîz vereno, tabî hêvî kena Berîvan bibo çareserîyê krîza Fordî zî do nêşo bivîno, ama gerek eya eleqedar bo. Çunkî cayê karî, hezaran însanî do problemê ci do bibê, wexta karê xo vînî kerê. Roja hilbijartin 14ê aşmî de teqrîben 800 hezar hemwelatîyê Kölnî, Köln û dewandê ci ma vajê, mehelandê ci ya, şî sandiq ser, reyê xo day. Milyon û çend sey hezar nufusê Kölnî yo, 800 hezar, yanî 55 prosentî û hewt, 56 prosentî hemwelatîya şî sandiq ser reyê xo çekerdî. Berîvan nîna ra 28 prosentî yo, yanî sera 28 prosentî yo. Teqrîben wexta kes reyana hesab kero, nabêna 225 û 240 hezar rey kero Berîvan. Niha sîstem wînî yo ku eger ku namzet sera 50 prosent nêgêro se, 50î bin bo, kê vêşî rey girot se di, êk rey vêşî girot di, di din mîyan de emin beno. Yanî ze fînal beno. Berîvan a yekemîn 28% bîyo. O yê diyemîn zî Partîya Sosyal Demokratan a, Thorsten Burmester, nameyê ci zî zaf baş nêzana, 21% girot. Yanî ey 50.000 rey Berîvan ra kemî rey girot. Merdimê CDU daha kemî girot, teqrîben 40.000 hona ey ra kemî bî, 19%î ey girot. Niha goreyê sîsteme, 14 rojî tepîya bahdê hilbijartin, bahdê seçimî, gerek turê diyemîn virazîyene, fînal. No fînal zî 28ê menda Îlon de, yanî ewro çend ewro, 17 o, 11 roj tepîya, hilbijartina bajarê şaredarîya Köln ewro dubare bo. Yanî Köln tîya vanê Oberbürgermeister. Ma het zî vanê serokê şaredarîyê bajarê mezin ê pîl. Evet. Bi mehelan cîya do bibo. Evet. Şansê Berîvan, yanî sera 50î vêşêrî yo, tay zî girêdayê Emîn yo. Tay girêdayê ê ke reyê xo dayê CDU, CDU, Partîya Xirîstîyan Demokrat a. Partîya Xirîstîyan Demokrat, Nordrhein-Westfalen de, eyalet de, parlamento de şirîga Partîya Keskan a. Yanî Partîya Keskan, Partîya Berîvan û Partîya Xirîstîyan Demokrat şirîgê hev ê, ortaxê pê yê. Hukûmet ê virazenê. Girêdayê reyandê înan o. Eger ke CDU vajo hemwelatîyandê xo ra ê ke rey dayê ma reyanê xo bidê Berîvan Aymaz, yanî sera 80, eger vajê ma serbest viradanê, tenê kî wina wexta xeter beno. Çimkû partîya sîyemîn, ê çaremîn, partîya nîjadperest a AfD ya. Partîya AfD, yanî înternet de, sosyal medya de, antîpropagandayê Berîvan zî beno, xeberê xirabî ya zî kenê, vanê Berîvan yew cinîya musluman a, kurd a, îşte, abi Îslamî ya rotîya, ewro gazetê Stadtanzeigerê Köln yazî kerdo, îşte camî de abîyo, kilîsê, Dom Kilisesi bigîrê, halbukî Berîvan ju modern, jew ya. Ma Berîvana bi raştî ser, serê ma berz o, yew dîroka, ma vajî ciwaka kurdan li Almanya de, dîasporayê ma hêdî hêdî tîya xurt bîyo. Û Berîvan nesîlê diyemîn o, pîyê Berîvan, malbata pîya Çewlîg ra ame, tîya ra zî selamanê xo Çewlîg rê şawena kek Seyîd Xan tîyê uca de, çimkû kêneyê da Çewlîg a Berîvan û kek Seîd Aymaz zî uca de yew nameyê ci estbî, demeyê serokê şaredarîyê Çewlîg bî texmîn kena. Jî tenya nê Köln de kurdî pêro qandê Berîvan xebitîyayî. Sosyal medya ser o, ê ke roja hilbijartin verê her kesî goreyê îmkanê xo xizmet ke ke Berîvan serkewo û bi raşteyî serkewt, 16 rojî daha ma yê xo ver bidê. Ez hêvî kena Berîvan tîya de dîrok virazo. Bibo seroka şaredarîya Kölnî, qandê nasnameyê ma kurdan pêrin. Yanî bajarê zey Hannoverî 500.000 nufusê ci yo. Verê nê panc serrî yew esil tirkî qezenc kerd. O zî Partîya Keskan ra bî, yanî bî serokê şaredarî. Berîvan a yekemîn xerîb nîya ke bibo şaredar, ama Berîvan a yekemîn a kurd a û bajarên de yew milyonê vêşê nufusê ci est Köln, Berîvan bibo serokê şaredarê Kölnî. Zaf qezencê do gird o qandê dîaspora, qandê nasnameyê kurda, qandê neteweyê kurda, qandê coy zaf girîng o ku kurdî bixebitîyê û parlamana, mîryananê xwu îqna bikerê, her kes reyanê xwu bido Berîvan, Berîvan nê hilbijartin qezenc kero. Zaf zaf spas. Belê, kek Mehmed iz va, Berîvan kênay birêz Saîd Aymaz a, rehmetî Saîd Aymaz, Saîd Aymaz yew ser cuwa ver şi dinyayê xwu bedilna. Saîd Aymaz serranê 70 de Çewlîg de serektîyê şaredarîyê Çewlîg kerdibî. Û ma ay zî biyar ziwan, ma Bêrîvan rê serkewtiş wazenî û ma heme kurdanî Köln, heme kurdî ke eşkenî uca de ray bidî, ma înan ra îta ra rîca kenî ke rayna rayanê xwu bidî Bêrîvan. Kek Mehmed, yew pirsa kilm, gelo Bêrîvan bi kam, ma vacî, çî xwu ya, taybetîyê xwu ya, an zî bi kam polîtîkayê xwu ya eşkay sey yew xerîb hende rayan bigîro? Tu behsê AfD kerd, Partîya Nîjadperest. Çi heyf ki bajarê mi de zî, yanî Duisburg de zî, ez esasen Almanya Duisburg de cuyena, ewro Çewlîg de. Duisburg de zî Partîya Sosyal Demokrat û AfD Partîya Nîjadperest mendî. Nika weçînayîş binatê her di partîyan de bibo. Yanî no zî semedî tawê ma ya, semedî heme însananî demokratan Almanya de yew talike yo. Aye zî biyar ziwan ez. Belê. Ya raşt o, Partîya Nîjadperest AfD bi raştî ser, yanî finê bî quwet, mesele zî emê mîne krîzo ku yanî bi korona dest pê kerd, no şerê Ukrayna dest pê kerd û krîzê aborî, amyayîşê penaberan zaf problem misna û mixabin Almanya zî reyanê xwu danê ci. Yanî no yerel seçim de sera reyê xwu kerdî hîrê qatî, heta 60-70 prosentî na eyalet de girotî. Yanî Duisburg winî mesela Gelsenkirchen de înan dîrekt şaredarî vist destê xwu. Verî zî înan dest bî, AfD dest bî. Bajarê ke ma vajê hejmara penaberan ê bîyanî, ê xerîbî zaf ê û krîzê aborî esto. Halbukî Nordrhein-Westfalen qelbê Almanya bî verî, endustrîyo gird na eyalet bî, ê asinî, komir, yanî. Mannesmann, ThyssenKrupp. Feqet Köln de vêşî girêdayîyê emin yo, yanî no hilbijartin de girêdayîyê reyan Xirîstîyan Demokratan, ez ê hêvî kena Xirîstîyan Demokratî şirîkê hikûmetê vajê ew no propaganda ke medya de oyo beno, Perîvan îşte Misliman, kênayê jo Misliman aîle, ama Misliman ama Berîvan laîk, modern yew cinîyena, propaganda wina qirêj kenê, ez hêvî kena demokratî qarşî ney bivijî û no hilbijartin serkewê. Ew di qisey vêşî vaja, heqdê Berîvan de ez ci no 35 serr o ci silasnena. Wexta ku Köln de kek Seyîd Xan yeno tu vîrî, Civaka Kurd, karkerên Demokratên Kurdistan ma ke Civaka Kurd Almanya, Berîvan yekemîn sekretera ma ya giştî bî. Ez bîya sekreter bî, ma 8 serrî ma pîya xeftîyay. Ma pîya sîyaset kerd. Yew cinîyêna kurdan a çalak a bi raştey ser. A zî zey min nêşena bîro welat, ti şîyê Çewlîg, ma zî qayîl ê bêrê welat. Halbukî ma çî zî nêkerdo. Qandê demecêk dayê çîyo ke an zî vato, hikûmet ma niha nêwazeno, hêvî kena bibo şaredar, bi statuyê xwu yê şaredarîya bêro, wexta keso ci rê nêşo çîyê virazo. Qandê ma kurda Almanya de qezencên do gird bo. Ez qayîl a rolêndê ay daha vaja. Fina sifteyên verê nê çar serrî, ay balîkarîya Berîvan eyaleta Nordrhein-Westfalen de fina sifteyên Newroz pîroz bî. Serokê parlamentoyî ame salona parlamentoyî de cawo ke plenum virazêno, şahîya Newrozî pîroz kerd û selamî kerd. Berîvan Nehirî pêşkêşey kerd. Û avakerdişdê gruba federal parlamentoyê gruba kurdan de rolê Berîvan zî estbî. Ez qayîl a ay zî tîya de vêşî kera. Belê, spas kena kek Mehmet Alî, ma tu zaf day vindarnayîş, tu 20 deqa zîde ma goşdarî kenî, qisir mewnî. Ma va yo temaya ma zî sergêra didin ê ronîyayîşê Partîya Welatparêzanê Kurdistan o. Rolê Partîya Welatparêzanê Kurdistan, yanî çi yo Bakurê Kurdistan de, bi çi armanca ameya, ma vaj ronayîş û ma zanî nizdî belkî 10 partî estî. Yanî ferqê xo çi yo, çira îhtîyacî, hewcetî ame vînayîş ke wina yo partî bêro awankerdin? Rast keko, ez tira ver ez qayîl a Berîvan Aymaz rê serkewtiş biwaza, kek Mihemed rê zî waza şima rê quwet bo. Partîya ma derheqê Berîvan Aymaz zî yew beyanat da, ma veng da Kurdê ke Almanya de ciwîyenê, taybet ay ke Köln de bira wa paştî bidê Berîvan Aymaz, ma Berîvan Aymaz rê en tur diyin de serkewtiş wazenê. Spas. Kek Seyîd Xan, ez tira ver tikî kî behsê ronayîşê Partîya Welatparêzî Kurdistanî bikî, ti musade bikî se. Evet. Ez eke yeno zanayîş, Partîya Welatparêzî Kurdistanî di serrî yo ver sey yew ena aşmê Eylul de amê ronayîş, yew kongreya yewbîyayîş reyde amê ronayîş. Ena kongreya yewbîyayîşî TDK Tevger û PAK, Partîya Azadîya Kurdistanî viraşt aya kongre. În wirdîn amê têhet yew kongreya yewbîyayîşî reyde Partîya Welatparêzî Kurdistanî ronay. Partîya Welatparêzî Kurdistanî millî, demokrat, bêîtaatîya sivîlî ser o sîyaset kena, heqê Kurda, ay heqê Kurdanê ke nêdîyay, ayna wazena bigîro, wana ke wa Kurdî Kurdistan de xo ser, xo îdare bikî. Xo bi xo wa îdare bikî. Yanî temel felsefê Partîya Welatparêzanê Kurdistanî ayo yo. Yanî çi yo mesela mafê Kurda, wa ziwanê Kurda, ziwanê kirdkî bibo ziwanê perwerdeyî. Ziwanê kirdkî wa bibo ziwano fermî, resmî, wa ziwanê tirkî hetê Tirkîye de, Kurdistan de ziwanê kirdkî zî bibo ziwano resmî. Ay ser o, enî ser o polîtîka kena, enî ser o, enî felsefe ser o sîyaset kena Partîya Welatparêzanê Kurdistanî. Eno di serra de ma çi kerd, ma se kerd, ma enke se kenê, ma eno sergêra xo de senî wa yew kar kenê. Enî di serra mîyan de ma zaf cayan de konferansî viraştî. Ma Mardîn de viraştî, Batman de viraştî, Wan de viraştî, Îstanbul de viraştî, Îzmîr de ma viraştî, Diyarbekir de ma çend konferansî viraştî. Ay tarîxê Kurdan de çi meseleyê muhîmî estî, ayna ser o, mesela ma Lozanî ser o konferans viraştî. Ma enî konferansî qorî xo ser tena viraştî, qorî zî ma partîyanê bînan rey, partîyê ke Kurdistanî vanê, ma Kurdistanî rê yew statu wazenê, ma zî qayîlê ke Kurdistan xo bi xo îdare kî, Kurdî wa erdî Kurdistanî ser xo îdare kî, ayna rey de ma pîya viraştî. Ma zafî konferansê xo zî pîya viraştî. Yanî Partîya Welatparêzanê Kurdistanî senî yew kongreya yewbîyayîşî reyde amê ronîyay, enka zî ay felsefê xo, ay sîyasetê xo zî dewam kena. Qayîl a ke Kurdanî hereketî, partîyê Kurdanî bînan reyde zî pîya kar biko, cîn reyde îtîfaq biko. Heta ay ke nêzdî yewna fikirîyenî wa pêro bêrî na ra têhet, senî PAK û Tevger amê bî yew partî, wa ay bînan rey zî eger nizdîyê yewnan îse wa bêrî bibî yew partî. Ena wa yew sîyaset dewam kena, dom kena. Partîya Welatparêzanê Kurdistanî aye wa dewam kena. Yanî felsefê ma, sîyaseta ma, ma vanê ke namê ke Kurdistanî ser o çi qedexeyê yasaxî estî wa hewanîyê. Enka mesela eno roca de yew qalê çî kenê, enê çi vanê tira? Sürecî çareserî, çözüm süreci vanê ya. PKK sîlah ra fek verda. Ma wa sîlah fek verdayîş rind o, raşt o. Nafê Kurda tede esto. Ama dewlet zî wa operasyona ra fek verdo. Ay tena bes nîyo. Yew zî eno çözüm süreci de behs kenê, vanê îşte çi, mîyanê ci de çî çin o. Pey beran de, tarîyan de çî mî qalî kenê ama heqê Kurdan de çi denê, çi qalî kenê yew nêzano. Yanî ano ame yew noqta ke ena wa fehm bî ke eno Vakurê Kurdistanî de derheqê Kurdan de çîyekî qalî nêbeno, çîyekî nêvacîyeno. Yanî ano fehm bî ke me derdê cinî, derdê dewleta Tirkîye, Rojavayê Kurdistan de Kurda tay çî xo dest fînenê, tam ay merhele de. Sirf ayna xo dest nêfîno diye eno mesela veta orte. Ano fehm beno yanî. Ame ay noqta ke ena wa fehm beno. Yanî dewlet Vakurê Kurdistan de, Kurdanê Tirkîye de, Kurdanê Tirkîye de, Tirkîye Kurdistanî vanê ya Tirkî. Ayna rê yew çîyo ke bido, orte de çî nîyaseno yanî. Wexto ke hema TDK tevgero pak nêbîbî ve Partîya Welatparêzanê Kurdistanî de heqê partîya PAKî de yew dawa girotişî amebî, akerdîbî, yew dawa abîbî. Ay çax vatînî namê xo bedilnê, programê xo bedilnê, heme çî xo bedilnê, şima îşte behsê Kurdistanî kenê, namê şima raşt nîyo, Kurdistan çin yo. Ma zî parastina xo ma viraşt, ma heta belkî tarîxê Kurdistanî de a yewina ke ma bi kirdkî savunma xo day, parastinê xo ma viraşt. Ma zî va ma ne namê xo bedilnenê, ne bernamê xo bedilnenê, ma çîyekê xo nêbedilnenê, şima yasayanê xo bedilnê, qanûnanê xo bedilnê, qanûnê şima xeletî, ne, raştî nî, şima ayna bedilnê. Wexto ke ma kongreya yewbîyayîşî reyde kerd Partîya Welatparêzî Kurdistanî, a zî daxilî dawa padayîşî kerde. Enka Partîya Welatparêzî Kurdistanî zî heqê ca de dawa padayîşî esta, Anayasa Mehkeme de aya dawa dewam kena. Eno di serra mîyan de ma hezek gambînê mi wa ma 10-15 hebî, nizdî 20 heb konferansî viraştî. Yanî tarîxê Kurdistan de çi muhîm meseleyî estî ma ayna ser konferansî viraştî. Ma mesela en roja sergêra diyînî ma çi kenî, pîroz kenî. Belê, wazenê o, yanî program şima de semedê sergê pîrozkerdiş de sergêra ronayîşê ê didin program de çi esto? Behsê ay bikin. Ha, keko, ez vaja hemî. Ma eno yew hefto başle kerd û ma belavokî vila kenî. Eyro ma vizêr Koser de, perê Batman de vila kerdî. Eyro ma Diyarbekir dest bi dake vila kerd, ma meş zî vila kenî. Eyro Diyarbekir de serekê ma Mustafa Özçelik zî ma reyde bî, ma ofîs de, yanî cawo ke ofîs de büroy partî esto, ma ora ra dest bide kerd. Ma 25-30 ten bî, serekê ma zî kewt ma ver. Ma ora ra başle kerd, ma de kewtî navçeya Bağlarî, taxa Bağlarî. Ewra Yanık Köşk, Mavi Köşe, Bahçeli Evler, Dörtyol, ma ewra ro tadîyay Sağlık Ocağı, tiro ma şî Sakarya Caddesi, ma ewra ro tadîyay yew pazar bî, pazarî mîyar ma vîletî pey or yürüyor, koşuyor yürü, ma tadîyay amî Diyarbekir. Gore va 2 saet, 2 saet û nêm dewam kerd. Ma epey belavokî vila kerdî kî belavok de hem ma behsê partîya xo kerd, hem zî eno behso ke vanê çareser, sürecê çareserî ma ay ser fikrê xo zî ard ziwan. Ma va ke ma enî çî ser çi fehm kenî, fikrê ma çi yo, ma çi dişmişîyenê, ma ay zî beravoka xo de nişt. Çimkî ewra de zî ma vanê na ra Kurda xapînenê, yew çîyo baş Kurda rê yew heqo ku bidî çî çinî yo. Yanî tamam, silah verda, çîyo baş bî ama vera cî Kurda rê yew çîyo ku bidî çî çinî yo yanî. Ay ser ma vanê, yanî pey bera de dimite çi vanê, çi nêvanê, yew Kurda rê yew çî çin o. Heta bi fekdê xo ro vanê me, hanî temsîlkarê AKP û MHP vanê mesela ma anayasa ma esta, ay çar hebî madê cayî serênî estî, ay kesinlikle nêbedilênî. Ma ay wexto ke nêbedilî, xo ra Kurda rê yew çîyo ke bidê nêmaneno, çinî yo. Ay ser o, yanî eno çî zî raşt nîyo yanî. Yanî yew çîyo ke bidî Kurda, eno çözüm süreci yo ke behs kenî, enî de yew çîyo ke vecîyo çinî yo. Ha, ma sewbî se kenî? Ma roco êne saet 3 de Qada Şêx Seîdî de, Qada Şêx Seîdî ma na ra çapemenî rê yew daxuyanîyo pîl denê, pê mavên de pêro, ma pêro ewra top benê, ma pêro PWKdî ewra top benê, ma venda şardê xo zî daw, ma cin dawet zî kerdo. Rojo êne saet 3 de teştarî ra pey ma yew daxuyanî denê. Rojo sift tira pey 20ê ena aşmî de ma yew otel de yew resepsîyon denê. Resepsîyon de zî ma na ra Diyarbekir de veyda pêro partîyan, dezgeyê sivîla pêrin de genê, rewşenbîra kenê, veyda cindenî ma cin dawet kenê. Ewra zî ma yew sînevîzyon nawnenê, derheqê partî da xo de. Yew zî serekê ma Mustafa Özçelik yew çî zî keno, qalî zî keno. Ewra zî na ra derheqê partîya ma yo, eno çareser, çözüm süreci wanê ay ser o fikrê ma zî ano ziwan. Program ma enka ano yo, belavokî dewam kenê, konser û Batman û Diyarbekir de meş zî ma vila kenê. Îşte nêmbiro zî ma çapemenî daxuyanîya pîl denê, Qada Şêx Seîdî de. Rojo sift zî yew sînevîzyonê ma esto, yew çî ma, resepsîyonê ma esto, yew otel Diyarbekir. Belê, kek Mîrza Akar dibêje, PWK sibê ji taxa ofîsê deriyên çûyê û surê belavokan belav bike. Belê, ma ez şima rê serkewtin wazena. Belê, ma hêdî hêdî amê peynî bernameyê xwu. Ewro û ma hem hemen wext de qedinenî. Kek Mehmet wazên qala xo ya peyîn vace, ma bername qedinenî. Spas kena kek Seyîd Xan, kek Mihemed Elî, ez rojbûna PWK pîroz kena. Di serrî zaf derg nîyo, ama ez zana ke siyaset na xebat no di serrî şima yê nêkenê. Ma no 50-60 serr o ê na xebat mîyan de. Bi raştey ser PWK qezencêndo gird o, qandê demokrasî, qandê verdkewtişdê welatê ma zaf rind a. Ez hêvî kena kek Mehmet Elî, emrê ma bîyo 60, ciwanî ma qezenc kerê. Min vîdeoyê de mi dî şima xort 60 serre belabok kenê vila. Ez pîroz kena bi raştey ser. Nê emrîya wina çalak kolanandê Diyarbekir de gencê ma zî estê. Ez hêvî kena PWK yan vêşî qezenc kero, telebeyan mîyan de xurt bo, heme qada civakî de xurt bo, cinîyan mîyan de xurt bo. Ma daha rojê ravey biresê armancdê xwu. Bi no munasebeta to, kek Mustafa Özçelik û hema endamanê PWK silamanê xwu ci rê şawana û PWK fina didin pîroz kena, hêvî kena wextêndo kin de daha xurt bo û bibo alternatîfêndo rind. Spas kena. Belê, spas weş. Kek Mehmet Elî? Kek Mehmet, zaf spas kena to rê, ay temenî û vatişandê to rê. Ez şima rê zî Köln de serkewtiş wazena, şima rê quwet bo. Ez qayîl a ez waca ke pêro Kurd û Kurdistanîya ra, hemşerîyanê ma ra, welatanê ma, Kurdan ra, pêrin ra veng de ez waca ke ay ke Kurda rê, Kurd wazeno ke Kurdî erdê xwu ser xwu îdare bikê. Kurda rê yew statu wazenê. Ay ke wazenê wa ziwanê kirdkî bibo ziwanê perwerdeyî, ziwanê kirdkî bibo ziwanê resmî, fermî bibo. Û ay ke wazenê ke wa enî hepsî pêro vengî bê. Ay ke wazenê ke wa namê Kurdistanî ser o çi yasaxî estî wa pêro war dê. Ay ke wazenê ke wa Kurdî daha rehet biciwîyê. Ma veynda pêrin denê, ma vanê bêrê paştî bidê Partîya Welatparêzê Kurdistanî, Partîya Welatparêzanê Kurdistanî wa heyna xurt bo, paştî bidê ma. Ez spas kena to rê zî kek Seyîd Xan. Spas weş, spas weş. Yanî ez ji Partîya Welatparêzanê Kurdistan rê serkewten wazena. Û heme çîyo ke tu ardî ziwan, ma ez paşt dana înan. Eger ti min zî pers bikirî, çîyo zaf en tor muhîm Kurd welat xwu de desthilatdar bî. Wa welat xwu de, erd xwu de warê hukm bî, yanî warê statu bî, xwu bi xwu îdare bikerê. No gorê mi zaf zaf muhîm o. Ma îta rê rayna birêz Berîvan Aymaz rê zî serkewtin wazenê. Û ez heme temaşekerdanê ke wext xwu aberna, ma temaşe kerd, ci rê spas kena. Heme embazanê ke bi komentaranê xwu paşt da ma, ci rê spas kena û taybet Newroz rê spas kena ku pey perdî de teknîk îdare kena. Şima her diyanî zaf zaf spas kena. Bimanên weşîye de heta bername bîn. Şanê şima weş bo, bimanên weşîye de. Weş û war be. Weşî.